Si, nos a bin reuní ku e hendenan awe di Elmar i web. Manera mi otro koleganan a bisa kaba, nos parti di sindikato kita fuerte para ku nos no ta eens ku e subida di e preis. Nan no a dialogá, bin ku un diálogo sosial pa asina e por dialogá i yega na otro i pa no usa nos komo instrumento pa hisa e preis di awa i koriente. Esei ta fiho pa parti di mayoria di nos koleganan sindikalista i tambe pa den futuro tòg kòrda riba esaki. Minister si a desbesá su mes ke no a hasi parti aki, el a bin klaramente, mi tin ku bisa si. Pero for de rest esei ta nos standpunt komo polis i tambe otro sindikatonan. I por bisa miembronan nos a dialogá basta fuerte ku ministernan i tambe ku Elmar i web, e representante di Elmar i web. No a logra ora di tòg wèl fiha un tarifa sosial manera ku a premirá ku lo a hasi pa e reunion aki? Esei ta korekto. Esei ta e nos ta laga esei den man di gobièrnu. Pa gobièrnu no usa nos komo instrumento pa bisa mañana ta sindikato bai di akuerdo ku esaki i kual ku no ta asina. Entonces ta keda na ministernan i gobièrnu pa wak ku nan ta bai karga ku e responsabilidat di ya kaba kosto di bida ta halto. E pensionado no tin mucho entrada, e ta fiho y asina mes mi por comprende riba statisticnan di web cu tin mas cu 20 mil pensionado cu ta pagando web. Dus ban wak, ban wak kico gobierno ta bay dicidi awor. Ta awe no a fiha si kico ta bay ta of un fecha cu nan lo a anuncia di parti di Minister di Energia. Esey ta corecto, no no menciona nada ki dia nan ta bay pone un tarifa, kisas ta bay haci den un press conferencia. Pero loke ku nan bin kuné riba mesa nos no ta bai di akuerdo kuné i nos ta bin ku e standpunt si bo no a involukrá nos promé awor ki bo ke kore den ménos di dos tres luna bo ke implementá un preis pa siudadano bai paga siendo ku ya kaba kosto di bida ta haltu. Kon e ta sita rek? Bo ke mei e preis? Mi ta kere ta keda na gobièrnu pa bisa esei, pero si mi ta kere no ta e ta hustu si pa e konsumidor. Mi por bisa esei di konsimiento, mi tata mi ta penshonado i por wak e plaka no ta yega i mester a buska un trabou pa asina tòg por yega na dje. Esei ta e realidat di bida, mi no ta bai gaña si mi mes no pasa den, mi famia ta pasando den dje i tambe e no ta fair pa e siudadano.